ngo ikaze mu ngingo y'umunsi nitwa Pierre Romeo imfura yabo. Izi ngizi ni zimwe mu ngingo z'ingenzi tugiye kwibandaho. Perezida Kagame yakiriye indahiro z'abaminisitiri n'abanyamabanga ba leta 30 bagize guverinoma iherutse gushyirwaho. Mu gihe kandi hano mu Rwanda komisiyo y'igihugu y'amatora yemeje abakandida 32 bazahatanira kuba abasenateri. Sadek kandi by'umwihariko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari gushimagiza Loni ku nkunga yabahaye mu rwego rwo guhashya M23. Mu gihugu cya Uganda abapolisi b'abanyekongo bahunze nyuma ya M23 ifashe umupaka wa Ishasha nabo batahutse. Muri Goma abantu 8 biciwe mu modoka yaguye mu gico cy'abarwanyi bataramenyekana. Turaza gusoreza mu Bwongereza aho Keir Starmer minisitiri w'intebe mushya yanenzwe ku guhagarika gahunda yo kohereza bimukira mu Rwanda. Nyuma y'ubu butumwa turahita turambura zino ngingo z'ingenzi. Yego nshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop, munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue. Hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri nyubako ya Mike, muri Mike. Ako karenge kari mu ibara ritukura. Iyo urebye hasi ibara ritukura ribona harimo numero za telefone wahamagara. Ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire karakujyana mu iduka ngo pi. Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike. Winjira hakorera Rwanda Revenue ugakurikira kanenge kandi Scovia Fashion Shop kakugeza neza dukorera. Kuri ubu kandi tufite umwihariko uko dufite atelier ibadodera modeli zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro uhamagara kuri 07 94 280 443 cyangwa se 07 45 28 084. Scovia Fashion Shop, style with us. Amakuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri aya ari kuvuga ko Perezida Kagame Paul yakiriye indahiro z'abaminisitiri n'abanyamabanga ba leta 30 bagize guverinoma iherutse gushyirwaho. N'umuhango wabaye kuri uyu wa mbere kwa 19 Kanama 2024 mu ngoro y'inteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Guverinoma nshya yatangajwe kuwa gatanu tariki ya 16 Kanama 2024 igaragaramo abaminisitiri bashya batatu barimo uw'abakozi ba leta n'umurimo Ambasaderi Christine Nkurikiyinka, Minisitiri w'ubucuruzi n'inganda Prudence Sebahizi ndetse na Minisitiri wa Siporo Richard Nyirishema. Abandi rero bari basanzwe muri ministeri bongeye guhabwa kuyobora. Abaminisitiri bashyizweho ni Judith Uwizeye akaba minisitiri muri Presidency ya Repubulika, hakazamo Ines Mpambara minisitiri muri Primature, Yusufu Murangwa minisitiri w'imari n'igenamigambi, Ambasaderi Olivier Nduhungirehe minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane, Dr Emmanuel Ugirashebuja minisitiri w'ubutabera intumwa nkuru ya leta, Juvenal Mariza Munda minisitiri w'ingabo, Madamu Konsole Uwimana minisitiri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango, Dr Vincent Biruta minisitiri w'umutekano mu gihugu, Bwana Jean Claude Musabyimana minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, Dr Jimmy Gasore minisitiri w'ibikorwa remezo, Paula Ingabire minisitiri w'ikoranabuhanga na innovation, Bwana Gaspard Twagirayezu minisitiri w'uburezi, Dr Jean Damascene Bizimana minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu, Dr Defonse Musafiri minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi, Dr Sabin Sanzimana minisitiri w'ubuzima ndetse na Ambasaderi Christine Nkurikiyinka minisitiri w'abakozi ba leta n'umurimo, Prudence Sebahizi minisitiri w'ubucuruzi n'inganda, Dr Valentine Uwamariya minisitiri w'ibidukikije, naho Major General Retired Albert Murasira ni minisitiri w'ibikorwa by'ubutabazi, Richard Nyirishema akaba minisitiri wa siporo, hanyuma Dr Jeanne Paul Abdallah utuma twishima akaba minisitiri w'urubyiruko n'ubuhanzi. Abanyamabanga ba leta rero bashya
ni Lieutenant General James Kabarebe umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ushinzwe ubutwererane bw'akarere, hakazaho Richard Tusabe umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ushinzwe imari ya leta, Mutesi Linda Rusagara akaba umunyamabanga wa leta ushinzwe ishoramari rya leta muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi. Hanyuma rero Eric Rwigamba akaba umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi, Marie Solange Kayisire akaba umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, ndetse na Claudette Irere umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi. Dr Iva Butera akaba umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ubuzima, na Olivier Kabera akaba umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo, naho Sandrine Mutoni akaba umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Ubuhanzi. Uretse abo kandi Perezida Kagame yakiriye indahiro y'umuyobozi mukuru mushya w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB, Dr Doris Uwikiza Pikari wasimbuye Usta Kayitesi. Guverinoma nshya yashyizweho nyuma y'iminsi 2. Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente nawe wari usubijwe kuri uwo mwanya arahiye kuwa 14 Kanama 2024. Reka kandi tukira hano mu Rwanda, aya makuru yacu tuyakomereza kuri iyi nkuru iri kuvuga ko Komisiyo y'Igihugu y'Amatora NEC kuri uyu wa 17 Kanama 2024 yatangaje urutonde rw'abakandida 32 bemerewe kuzahatanira kuba abasenateri mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda. NEC yemeje abakandida 28 batorwa n'inzego zihariye hakurikijwe inzego z'imitegekere y'igihugu, no kuvuga mu ntara enye z'igihugu n'umujyi wa Kigali. Mu majyaruguru harimo 3: Dr Nyinawamwiza Letitia, Gatera Jean d'Amour ndetse na Rugira Amande. Mu majyepfo rero hakabamo Wera Pelagie, Nkurunziza Innocent, ya Karemye Innocent, Umutangana Aime Jacqueline, Umuhire Adriki, Tatire Sostene na Mukamana Elizabeth. Na mu burasirazuba hakaba harimo Bideri John Bondzi, Nambaje Aphrodis, Urugeni Angeline, Nsengiyumva Fulgence na Mukabalamba Rivera. Naho rero mu burengerazuba hakaba harimo Havugimana Emmanuel, Kabahizi Celestin, Nyaminani Boniface, Mporanyi Theobald, Hitimana Sylvestre, Nyirabahire Speciose, Mureshyankwano Marie Rose, Niyomugabo Cyprien ndetse na Nzabamwita Bernadette. Mu mujyi wa Kigali rero hakaba harimo abakandida 4: Katusime Heleni, Mfurankunda Plavida, Nkubito Eddie Jones ndetse na Nyirasafari Esperance. NEC yemeje abakandida 3 ku mwanya w'umusenateri utorwa mu mashuri makuru ya leta, akaba aribo Kagwesage Anne-Marie, Ngarambe Telesforo ndetse na Ntakirutimana Evariste. Naho ku mwanya w'umusenateri utorwa mu mashuri makuru yigenga hemejwe umukandida umwe ari we Uwimbabazi Penina. Iteka rya Perezida wa Repubulika ryasohotse tariki ya 16 Kamena 2024 ryemeje ko abakandida ku myanya y'abasenateri baziyamamaza kuva tariki 26 Kanama kugeza ku ya 14 Nzeri. Amatora akazatangira ku ya 16 Nzeri 2024. Senigizwe n'imyanya 26 irimo 12 y'abatorwa n'inzego zihariye hakurikijwe inzego z'imitegekere y'igihugu, naho 8 bashyirwaho na Perezida wa Repubulika, 4 rero bashyirwaho n'ihuriro ry'igihugu nyungurana bitekerezo ry'imitwe ya politiki. Umusenateri umwe atorwa mu barimu cyangwa se abashakashatsi mu mashuri makuru ya leta, undi rero agatorwa mu barimu cyangwa se abashakashatsi mu mashuri makuru yigenga. Reka amakuru yacu tuyite tuyakomereza kuri ari kuvuga ko SADC kugeza ubu ngubu iri kwicinya icyara kubera ubufasha yahawe bwo guhashya mu 23. Abakuru b'ibihugu bigize umuryango w'ubukungu bya Afurika yo mu majyepfo SADC bashimagije bidasanzwe Loni yabahaye ubufasha mu mirwano bishoyemo mu burasirazuba bwa Kongo igamije kurandura umutwe wa 23 ukomeje kuzonga ubutegetsi bwa Tshisekedi. Nibi byatangarijwe mu nama y'abakuru b'ibihugu bigize umuryango yabereye i Harare muri Zimbabwe, yasize Perezida Emmerson Mnangagwa yicaye ku ntebe yo kuyobora SADC. Mu bisanzwe rero SADC igizwe n'ibihugu 16 byo muri Afurika yo mu majyepfo. Intego zayo zirimo iterambere ry'ubukungu biciye mu bufatanye, imiyoborere myiza, umutekano n'amahoro arambye. Mu mpera z'umwaka 2023 nibwo ingabo z'uyu muryango zavuye muri Malawi, Tanzania na Afurika y'Epfo
yinjiye muri Kongo ku mpuruza ya Tshisekedi. Perezida Tshisekedi yambaje Sadek nyuma yo kureba n'ayingwe n'ingabo za EAC zari zoherejwe mu gihugu cye kugarurayo amahoro, nyuma akazishinja gukorana n'umwanzi ari we mu 23. Kuva ingabo za Sadek zagera muri Kongo, usibye amatangazo yo kwamburwa intwaro zirimo ibifaru, imbunda z'imisada, ntizihwema gushinja mu 23 kuzigabaho ibitero bihitana abasirikare bazo. Mu kwikura mu mirwano, Sadek yakomeje kotsa igitutu ubumwe bwa Afurika na Loni isaba ubufasha kugira ngo ingabo zayo zoherejwe mu butumwa bwiswe SAMIDRC zikinagize M23. Mu mwanzuro wa Loni wo ku wa 6 Kanama 2024 yemeje ko MONUSCO igomba gufasha SAMIDRC yarushijwe imbaraga na AFC M23. Loni yanzuye ko MONUSCO na SAMIDRC bagomba gusangira amakuru, guteza imbere imikoranire n'ubufasha bwa tekinike. Hanzuye kandi ko SAMIDRC izajya ikoresha ibikoresho by'ingabo za MONUSCO byangombwa igomba gukoresha nk'umusada. Imikoranire ya MONUSCO n'ingabo za Sadek nta kabuza ishimangira ko Loni yahuje ibiganza n'imitwe irimo FDLR, Wazalendo n'izindi zisanzwe zikorana na FARDC mu bwicanyi bukorerwa abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Iyi ngingo kandi yateje impaka intumwa z'u Rwanda zanenze kushobora gutera imbaraga mu karere ndetse igatera n'intambara mu karere k'ibiyaga bigari na Afurika y'Amajyepfo. U Rwanda ruvuga ko ingabo za Sadek zibogamiye ku ruhande rwa leta ya Kongo kandi zibanda ku kurwanya umutwe mu 23 gusa, aho guhashya indi mitwe yose irenga 260 itwaje intwaro irimo na FDLR. Inama y'abakuru b'ibihugu bya Sadek yateraniye Harare yashimye umuhate wa Perezida Joao Lourenço wa Angola mu gushaka amahoro hagati y'u Rwanda na Kongo. Lourenço yavuze ko ibi biganiro hagati ya leta y'u Rwanda na Kongo biteganyijwe gukomeza tariki ya 20 Kanama nyuma yuko habaye impande zombi umushinga w'amahoro. Umutwe wa 23 udatumirwa mu biganiro i Rwanda uvuga ko wifuza ibiganiro n'ubutegetsi bwa Tshisekedi kugira ngo intambara irangire mu mahoro. Uyu mutwe wigaruriye ibice bya teritwari zo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru, wongeraho ko uzagaba ibitero ku ari we wese bazamurwanya nta kujenjeka mu rwego rwo kurinda abaturage bawo. Reka kandi aya makuru tuhite tuyakomereza muri Uganda. Abapolisi b'abanyekongo bahunze nyuma ya 23 yifashe umupaka wa Ishasha ngo baba batahutse. Abapolisi 98 ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari barahungiye muri Uganda mu ntangiriro z'icyumweru gishize, basubijwe iwabo kuri uyu wa 16 Kanama 2024. Abapolisi rero hamwe n'abaturage 42 bahungiye mu karere ka Nungu ubwo umutwe witwaje intwaro wa 23 wari umaze gufata umupaka wa Ishasha tariki ya 4 Kanama 2024 nkuko byasobanuwe n'umuyobozi ushinzwe gutanga amakuru muri diviziyo ya 2 y'ingabo za Uganda, Major Kinchonko Tabalo. Aba bapolisi rero bahunganye imbunda 41 n'udusanduku 55. Abapolisi 98 ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakaba barahungiye muri Uganda mu ntangiriro z'icyumweru gishize, bashubijwe iwabo ku itariki 16 Kanama 2024. ngo abapolisi rero bari hamwe n'abaturage 42 bahungiye mu karere ka Nungu ubwo umutwe witwaje intwaro ya 23 wari umaze gufata umupaka wa Ishasha tariki ya 4 Kanama 2024 nkuko byasobanuwe n'umuyobozi ushinzwe gutanga amakuru muri diviziyo ya 2 ingabo za Uganda, Major Kinchonko Tabalo. Abapolisi rero bahunganye imbunda 41 udusanduku 55 twuzuye amasasu. Major Tabalo yasobanuye ko aba bapolisi hamwe n'abaturage b'abanyekongo basubijwe muri Kongo banyujwe ku mupaka wa Mpondwe Kasindi. Akaba yagize ati ntabwo ari ubwa mbere twakiriye abashinzwe umutekano muri Kongo nyuma y'imirwano ibera mu gihugu cyabo, twabitayeho dushingiye ku itegeko mpuzamahanga ndetse tubaha inzira yo kunyuramo. Mbere y'uko aba bapolisi bacyurwa tariki ya 12 Kanama 2024 babanje gusurwa n'intumwa za leta ya Kongo zari ziyobowe na Lieutenant Colonel Jacob Aponia, zagiye gusuzuma imyirondoro yabo zaje kwemera ko ari abanyekongo. Major Tabaro yasobanuye ko impunzi z'abanyekongo zikomeje guhungira muri Uganda zinyuze mu
duce turimo Keshero, Ishasha, Bunagana na Nkulingo mu karere ka Kisoro. Ukorera abanyekongo binjira muri Uganda, niko Uganda ikaza umutekano ku mipaka kugira ngo hatagira abagizi ba nabi binjira muri iki gihugu. Reka kandi twite dukomereza hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, abantu 8 biciwe mu modoka yaguye mu gico cy'abarwanyi ngo bataramenyekana. Ni kuri iki cyumweru tariki ya 18 Kanama 2024, aho imodoka itwara abagenzi yamishijweho urusasu n'abantu bataramenyekana 8 barahagwa. Isoko ya Rwanda Tribune iri mu gace ka Sake ivuga ko kuri uyu mugoroba byamenyekanye ko imodoka yari itwaye abagenzi n'imizigo yaguye mu gico cy'abagizi ba nabi bayimishaho amasasu maze abantu 8 barapfa abandi barakomereka. Ubu bwicanyi rero kaba bwabereye mu gace ka Ruhonga mu ntera ya kilometero 12 ugana mu mujyi wa Sake, ndetse bakavuga ko iyi modoka yatewe n'abantu bataramenyekana. Ubu bwicanyi buza kwiyongera rero ku bundi buherutse kubera mu gace ka Kimoka hafi y'umujyi wa Sake kuri uyu wa gatanu. Umwe rero mu bayobozi mu gace ka Masisi utashatse gutangaza amazina avuga ko ubu bwicanyi buri gukorwa n'urubyiruko rw'iyise Wazalendo rugamije kwambura abaturage utwabo. Ubu buyobozi rero bukaba busaba leta kuba yagira icyo yakora kugira ngo aba baturage bamburwe imbunda. Reka aya makuru yacu tuyasoreze mu Bwongereza, aho Stama yanenzwe guhagarika gahunda yo kohereza abimukira mu Rwanda. Ni Minisitiri w'Intebe w'Ubwongereza Keir Starmer yanenzwe ko gufata icyemezo cyo guhagarika gahunda yo kohereza abimukira mu Rwanda yari itezweho kugabanya umubare w'abimukira bajya i Londres bakoresheje ubwato butoya. Ni tariki ya 6 Nyakanga 2024, nyuma y'iminsi 2 ishyaka ry'abakozi Labour Party ritsinze amatora y'inteko ishinga amategeko, nibwo Starmer yatangaje ko hahagaritse gahunda yari yatangijwe na guverinoma y'abasigasira amahame y'Ubwongereza Conservative. Starmer yasobanuye ko impamvu yahagaritse iyi gahunda ari uko itigeze kumira abimukira binjira mu Bwongereza bitemewe n'amategeko bakoresheje ubwato buto. Umusesenguzi wa politiki Claire Mudone mu kiganiro yagiranye na GB News yagaragaje ko iyi gahunda yatumaga abimukira batinya kujya mu Bwongereza, ariko nyuma yaho ihagaritswe bumva ko bagomba kujyayo kuko nta mpungenge baba bafite zo koherezwa mu kindi gihugu. Yagize ati yavuze ko gahunda y'u Rwanda nta musaruro yatanze mu gukumira kubera ko yahagaritswe. Buri wese rero yumva nta kibazo atewe no kuza muri iki gihugu. Abaza mu bwato rero muri uyu mwaka bamaze kuba ibihumbi 19. Abakozi bashinzwe umutekano ku mipaka y'Ubwongereza bateganya kwigaragambya guhera tariki ya 31 Kanama kugeza ku ya 3 Nzeri 2024 basaba guverinoma kwita ku mibereho yabo. Aba bakozi rero bakora aka kazi ko gukumira abimukira bagaragaza ko bishimira kurinda umutekano ku mipaka y'igihugu cyabo, ariko ko bitewe n'uko leta itumva ikibazo cyabo bamwe muri bo bajya gushaka akandi kazi. Ni naha ngaha kuri iyi nkuru nsoreje ingingo y'umunsi. Nitwa Pierre Romeo, imfura yabo. Dusubire ku munsi w'ejo. Yego nshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop, munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue, hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri nyubako ya Mike, muri Mike. Ako karenge kari mu ibara ritukura. Iyo urebye hasi ibara ritukura ribona harimo nomero za telefone wahamagara. Ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire karakujyana mu iduka ngo pi. Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike. Winjira ahakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kanditseho Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera. Kuri ubu kandi tubafite umwihariko uko dufite atelier ibadodera modeli zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 07 94 280 443 cyangwa se 07 45 28 084. Scovia Fashion Shop, style with us.